Ob Phais, koj puas pom tus hluas nkauj pais? Pam qis, zoo nkauj kawg yom. Ib tug hauj lwm ntshau tam koj ua ib teg paum xwb. Yog li ntawd cia kuv ua ntej na. Zaum twb yog koj ua ntej xwb, twb tsis zoo ua lawm. Ua li mas cia koj ua ntej. Yog li ntawd mus. Leej muam, koj lub paum puas tau tuaj plaub na? Kuv lub paum twb tuaj plaub lawm. Yog li koj puas kam muab peb saib na yom? Ntsuab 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 ntsis li na, nej yuav saib li cas mas los? Cia wb mus tom khaub. Cia kuv mam li hais, cia wb mus tom khaub saib xwb yuam. Ob leeg niam dab, nej coj kuv mus tom khaub saib, kuv yuav coj kuv mus ua paum na yom. Yog los mas, wb tuaj ntuj deb ci cua ntev tuaj, wb qaug tawv tawv lawm sab sab ua pim li, koj puas kam rau wb ua na yuam? Los, kuv kam kawg los mas, saib nej puas ua tau paum xwb los. Ua tau kawg los mas. Mus, kuv tus npawg no txhob qau twb ntws ntws kua lawm tam sim no. Kuv tab nyiam ntws ntws kua, koj coj ntws xwb, kuv coj mas tawv li tawv, xav li xav ua xwb ziag na. Tus mas.